Dali. One, 2, 3. Ulit. bakit ginaganyan mo yung daliri? Sobrang liwanag eh. And 1, Jam na ikaw. 2. Jam na, dali. 1, 2, 3. hilig niya magpalutut. Oo nga eh, yun lang. Ulit, dali. 1, 2, 3. Baliw. Ulit, dali. 1, 1, 2, 3. Tuwan-tuwa. Ulit, dali. Ba. 1, 2, 3. Sinira mo na yung sapin. Isa pa. 1, 2. Ate, tawag sa 1, 2, 3. Tama na. Ay, sus, tuwan-tuwa. Kaya mo na siya paulit-ulit dyan. 1, 2, 3. Ulit, dali. may address naman kayo ng ano, di ba? 1, 2, 3. Papatay niya? Hindi, may sumumanda sa kanya yung sumumpit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sorry! Ayos ka. Sorry! Takot ah! 1, 2. La. La. Kaya siya kasi. Ulo niya dito. Mapalayan niya. 1, 2, 3. Sus. 1. Ay, hello. Kay ate, hello. 1, 2, 3. Sira ulo. Tama na nga. Kuha 3 dito kahit magkakalayo ah. Tama na. Enough na. Last. 1. 2. Bye-bye na, bye-bye. Paano bye-bye? Bye-bye. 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 Galing.